sorkar ta hingno ke pipe, hingse, bang aphan ta nangraplo, poisa pipi dole, fishery pi ni aja ta nangpilo, hem ta nangpilo, gas ta nangpilo, sang ta nangpilo. An ni hem. Congress aphan le jo pi, ladak ta ni ong abang ya, ta ni ong lo, anu kam kem kem pi kem. Ako BJP ke ni ya ka than lo. BJP ta, len chok tu tu tu. Lasi BJP ke, neli hang ke, APHLC abang ke, APHLC abang ke, tu fifteen nang kem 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 ta, la kan si BJP ke hang. La, ripak la, ripak ha ta kene lo. Neli abang. Congress pa. Congress. Nang chingsam. Congress lo. Neli ta Congress ya, ning hang. Pi apotsi ning hang lo, lamthe si nangthan dei ma. Lamthe ta dokok ke. Ako pun ta dokok dei. Lasi ning kangsam. Ning kangsam mane alangtum non ateng si keklem kedam mesen jongsi ning theklong. Sas kelang rat an phatami kardom pajirlo, kardom. Neli men Thare Harsing Teron lapen lapu video journalist, Sarkiri Teron alangli News 18 apherangke. Lasi non neli ladak kedo, ladak 21 nong Borjan constituency angkang si ladak Dillai ahithi, mate ladak hithi ribem batai si, Bhomta arni si ladak bazar kedo mate ladak hithi do, lasi labangso hithi along neli nangkahumri abang ke ladak lahenlo jo, akaprek kali non kevangji MP election, laso aputhak ladak Borjan constituency angkang ladak Dillai havar latum ladak ma rat ma party si ning achethe ma laso MP election aputhak, lasi neli laso aputhak lamthe si neli kachingki chethanji aphan si aning arlo kachiniji aphan si neli dak nanghumrilo ladak Dillai havar atum dak mo-an tame alangtum aphan aning kachethe dolang ma lapen ladak komat party si ning kachethe do ma. Lasi laso aputhak si neli arjuponpo, lasi non pangchengponphepo, lasi nanglang election dei. Lasi nangli ma party si nangli nangning chingsamlo the. Athe mane neli ke, APHLC aphan ma mate BJP mayo aphan ta ining chingsanglo, mama kimi along si neli bang bidunpo. BJP ta hingno pupe, Congress ta hingno pupe, kebe titap hingno pupe. Apot neli ke mama lagi tum rong asol aphan hedi nang sapu, nangkelang, chowal, mi, lang, mate chunam, churet, ahormu an lo pote neli ke ning samlo. La apot neli tu bahin ke sapulpo. Mama lang kanghon thek, laso dam lo. BJP sorkar ta hingno pupe bang pipili aso lam kirap to bang nangpibom he. Non isi tala kanghon ikbom he. Kanghon bom tum cholong bomlo ta mo pinap pinap dik iplang along pagi chipi ke tidak le he. Lam bang ke. Ta non ta BJP sorkar ta hingno ke pipe hingse. Bang aphan ta nangraplo. Poisa pipi dole. Fishery pi ni aja ta nangpilo. Hem ta nangpilo. Gas ta nangpilo. Sang ta nangpilo. An lo ni hem kevangji MP election dei. Non laso chiklo pen si chengdo phit bon, lasi non la nangli ning hang a-party nangli ning arlo alam nangthanji ma, nelitum apherangke ma. Ko nanglitum nang arjulo pa nangchethan nangpo. Nelitum ke ining kehang ke majok aphan ta support po. Sitame ke support dunpo, sitame alanglitum akethe kiding atum rat aphan langpon pame nangpo, kenangji along an ta klem pidun pame nangpo. Rat atum akar-i kodaksi kesung keboi kedo ma, lasi alanglitum langpon nangpo, kethek nang, kenangji along an. Kodak a-district ma kopi ma rong aso atum keduk kesung lahai mane kelangpon along ansi ili ta ining samunpo. Ante la non ma nangli ning chingsam ke koso party hona, la BJP aphan si ning sam mate lapu regional party si ning chingsam ma, APHLC aphan do mate, ASDC do o, lasi ma party. APHLC aphan ta ining hanglo, BJP aphan ta ining hanglo, khali rat aphan lang pame nangpo, majok atum le mane, kahon pon pusitame he. Rat keduk kesung chini nangpo la-an vel. Tangte la kevang kedamtang asengkan pen la non ke, non asengkan la han pen ador hai, satisfaction do ma, ni do ma, han ador hai, han kono tang kono. Do ke sitame lahai abang ke pini dampo belek, pini vangpo belek lo mati. Main ke keduk kesung kopi ma rong aso atum ke keduk lahai si langdun nangpo. Lahai sang han along ke labang ke dambom vangbom lo mati. Min ke rong kesung la langdon nangji la-an pen pen chiningri. Aphrangsi nang kontak? Neli men Jiten Terangpi, neli dak Dillai G Adong. Tangte non ke Rangje MP election ke bok thelo di. Non la BJP sitame la Amarsing Tisso aphan si non la ke la ticket piponpo pusi, pine, ong no rat pon bale pulo lapen. Ako regional party tame la J I Kathar mate alangtum jongponlo. Lasi laso aphuthak nangli ma party tame nangli ning kangsam ma? Neli abang ke non po mentu pen kecheng lapen kedamtang an ta neli ke ajat a-facilities along elongdunde he. Bangkit tame neli ke Congress along pangsi apram le support ko amat neli non ta ason di matha. Congress along nangli ason do mande. Ave, ajat ta ave, mutha neli ning hang pen ajat. Ning hang pen. Nangli ason. Klem mesen, klem kita maklem kita mesen. Hotel lapuson theklong mati di. Neli ke jala, kita long de, kita kaita election holo te la vote abang ke Congress aphan pibom. Tangte nangli lapu pi aning hang masi lahan jokdunbomlo, ne abang ke la nangli ning hang ma? Ning hang mane lason lo thak lo, hotel neli piro ti hai. Aphrang ta pu theklong tang an ke klem ira mesen, laso aphan. Non la BJP aphan ta mane, pasar la meli he, kali ke chini mati di. Ne tangka poisa ke la pen chenglok, mati rat mati than prai. Mati. Hai ke na, jai ni sini di ta. Aphrang ke la, chiru thipi, mati chiru thipi ya. Neli men ke Jigor Timung. Neli dak hala Sarthe Timung arong sai pacho. Non neli ningkardi ba, kaprek alam neli non ke Rangje MP election di. Nangli lo, non nangli ma party si nangli ning kangsam lo? Neli ning kachingsam ke la APHLC aphan non amat abang ke. Lapen kedamtang an sitame neli la APHLC alongsi kam klemdunbom he, cherapdunbom. Nangli because neli la BJP atum aphan na, kaprek party aphan nangli dokdelo la, nang, Kaprek party aphan ning dokde dang adim ke lapulo. Non kacharibom la BJP government sitame BJP nanghailo pu pen hedi. Itum pirthe along. Poisa nangkelar pen chenglok. Kadokave suluk sada atum mon kai ma kevan mas neli abang ke la BJP aphan, BJP lo la ruling national party an abang ke neli ke ning dokde. Athe non damtang an sitame ilitum theklonglo. Kosonsi kedo me ma kosonsi kedo no abang ilitum theklonglo mati. Lasi neli abang la BJP aphan nang ke amun man masi ning dokdelo. Non ke abang sitame neli ke la APHLC atum alongsi cherapdunpo. Tangte la ASDC atum na dalang lapu na ning ke si ave ma atum na? Latum ta ave nangkoklo athe ko-an sitame alangtum do ahut sitame ajat ta van thekthedetlo, Hemprek tame van thekthe, Karbi arat atum aphan sitame ajat ta pangri thekthe, kemesen atovar van thekthedet mati. Amatsi neli abang non amat abang ke la akaprek aphan ke ning chethe thai avedetlo. Athai nangli men than aphrangsi. Neli men Raju Ingti. Raju Ingti de, anap pen nang ne? Neli Langvoku pen sudah. Oh, tangte nang non kevangji MP election ke tebok helo, lasi nang ma party si nangli ning kangsamlo, mane la BJP aphan ma, mate APHLC aphan ma, mate Congress aphan ma, mate CPIML ma do mati di, lasi ma party ning kangsam? Neli abang ke non BJP sorkar dolo. Tame saman ador piso ajok non ke laphan ma ke ning abang samlo. Lasi non kevangji abang ke lapulo, APHLC atum aphansi jokpo, jalo ni. Nangte nunjun ma? Ma party si ning kangsamlo? Non amat ke. Ilitum non ma ke ning chethe ke APHLC. Te nangli ke? Neli ta HPLC non. Te nangli ning kangsam, kena party kangsam non kevangji MP election apa? Itum ke la J I Kathar lasi ke support. Support lo. Itum ke lapu nama la longri ke ai, support la ai. Oh, longri kevanji ke la dai. Ke tum ke le ba kita la. Sixth Schedule. Oh, mane ke kevan. Thang dia. Longri ko kan kita ko ke la kan la kan. Ning kangsam. Kami te nangli nang than aphrangsi. Nangli nang pen nang ne? Nang non kevangji MP election ke tebok helo. Di election non nangli ma party si ning kangsam la, APHLC ma non aphan ma mate la, regional mate la, la non Lobong Achari atum aphan, BJP aphan ma, Congress aphan ma, ma party si ning kangsam la? Lasi ning kangsam. Ning kangsam mane alangtum non ateng si keklem kedam mesen jongsi ning theklong. Lasi ning dokde. Ning dokde te mane keklem kedam ta theklongle pen thang akerap ta nelitum aphan ave mati. Thang kerap ta nelitum aphan, nelitum aphan theklongle mati. Laso pusi ning nanglitum na Orunodoi dong hai long un-e ma? Oh, long un-e. Longhumde. Longhumde. Ajat ta longde, ajat kerap ta BJP pen avela. Nelitum arong lang anta avepin, lang anta jun moving nelitum arong. Lang kejun aphan ta nelitum si kya. Ta thang kerap ta nang ako BJP an nelitum si kelong nelitum na. Congress aphan, Congress aphan kedamtang ke asap asap mane nelitum aphan nangrap sitame rong malom nang job card hai nangle lahai chongdat dun longlo. Ala Congress nangkele sitame non BJP ahut abangke thang akerap ta nelitum si theklongle. Phi nang men than aphi? Oh, lapen non ne vang ne? Rongpi arong pen di. Oh, tadi non ke MP election iti bok helo phi di. Lasi non nangli ma party si nangli ning samlo si la BJP atum aphan ma, Congress atum aphan ma, mate la ASDC ma, APHLC aphan ma. Lalo. Neli non akai laso aputum abang along mang neli jata. La BJP atum aphan abangke kerap long gaya ta. Ave neli. Neli puisa kelong no. Kelang ma. Rong lo. Rongpi rong la, pini bong la, sarso Rongpi arong pu neli, neli pu, apu men. Nangli ning samang mahasi ri nang samang neli ke. Oh, nanglitum nangkejaling lo neli ke. Oh, oh, belo. Adam Terang. Oh, nangli ma pen nang ni? Neli dak Dillai. Dillai di. Oh, tangte non kevangji MP election iti bok helo ni, lasi non nangli ning arlo mane la ma party si le ning kangsamlo mane. La ripak ta, ripak ha ta kene lo. Neli bang. Congress pa. Congress. Nangli ning sam. Ante lapu ni ha ta di. Oh, ni nangli ke ma party si ning kangsamlo. Oh. Congress lo. Nangli ta Congress ya ning hang. Pi pusi ning hanglo, lamthe si nang than ma. Lapen ta dokok ke? Aku pun ta dokok di. Toni ta nang than than ya tangsi. Neli men ke Gari Besi. Gari Besi nang nang so ni? Dak Dillai so. Oh. Yang ta bol. Oh. Tangte ni la non kevangji MP election iti bok helo di. Lasi non nangli ma party si ning samlo. Ni dong si ma. So lang ke Congress aphan le jok. Tata tang ong abang ya, tata ong lo. Aku kam kem kem ke kian. Aku BJP ke ya ka than lo. BJP ta yang jok tu tu tu. Lasi BJP ke neli hang ke APHLC abang ke. APHLC abang ke tu 15 nang kem kem ke kita. Laphan si neli ke hang. Tangte nangli la kaprek party pusi nangning dokde la BJP aphan nangning an, nangning dokde alam pina kachinidunji ma? Ning dokde ke BJP jago, 20 tarik ta, 20 tarik ta election po punon anta, ni thom pleng elo la anta election te pi. Lata ni dokde dolo he. Anke ako rong ruta na ke lang ko do ko lang ni tiat lo. Na hemso ta pachitang lang ta pachitang te. Masi Nangli la Orunodoi lahai apot longdun ma? Orunodoi ke longdun. Long, longdun. Longdun. La Orunodoi chot ke, dia si long chot la, dia kan. Kami nak. Kita, la sona khat lu pen. La, ini son si. Ini nang ni si. Nangli ning hang party abang ke? Ning hang non la, suli non akimi atum non si ning hang lo. La, APHLC atum non. Oh, la, si ning hang.